Babazaniye wa muririmbyi amaze iminsi abaryohera cyane, ariko sinshobora kugira ngo ndamuvugire izina ryiwe. Nagombe kuri uno munsi abanze aturamutse hama yidondore. Mbega mwaba mwitwa gute? Mwotwidondora hama mukatubara izina ryanyu? Jewe nitwa EJK. N'ukuri kubona POK uriko uragirisha ibintu numva ndyohewe gose, kandi je ndi umusitari yitwa GK. Ego, mbega GK, tutaguciremwo, uvuka i Bujumbura canke ubuvuka ruguru? Mbega uvuka hehe ubwiye abakuru? Je ndi umwana w'imuramvya, hewe umwana w'imuramvya. Ah, wezayi wezayi, uyu ni umwana w'imuramvya. Nanjye turi kumwe ni wa muhungu wanyu POK ruri hose buhiriye. Uno munsi uzi ibintu bisanzwe cyane, uno murapa twazanye akaba agomba gukora ibintu bikomeye. Mbega tutarajya kure, mbega woba watanguye umuziki ryari? Mbega niwe wavyumviriye canke ni impano iri muri wowe? Ya, ni impano iri muri jewe, kuko kose vya bose sha ni Imana ibikora. Mbega mutatubeshe, muba muvuka hehe none? Jewe n'ukuri nakubwiye ko ndi umwana w'imuramvya. Hariho umuziki umwe mfise uvuga inyuma y'uwo mutemo. Igituma nari ndakubajije, rero benshi baca babesha bagaca bavuga ngo jewe ngo mvuka igitega, kandi baravuze kuvuga imuramvya. Ndumva ni ibintu biryoshye cyane. Wesa mwebwe murimo muradukurikirana, mwibuke kugira subscribe, ariyo bita s'abonner. Ego, mbega muri izo ndirimbo mwaba mumaze mu kuririmba, mbega kuva utangura umuziki hoba hamaze imyaka ingahe ukora umuziki? Jewe nkoze umuziki imyaka 5, imyaka 5. Ego, mbega nimba atari ububeshi, muba mwaramufise indirimbo mwanditse mwahereye ko, muba mwahereye ku ndirimbo yitwa gute? Indirimbo yitwa Urukundo Ruhendo. Ushobora kuduha agapera gato tukumviriza ukuntu bimeze? Ruhendo, indirimbo iravuga ati: hewe urukundo ruhendo, mukobwa kura amajambo kwe, rukundo ruhendo katura ruzi kandi ni HK. Mbega uramuzi vura inyuma y'uwo mutemu. None ko urukundo ruhendo, kubera ko washatse kuririmba urukundo ruhendo? Ega benshi baracangacanga sana, wewe urabizi. Mbega wowe kugira uririmbe ico kintu, uba warahemukiwe n'abakobwa bangana gute kugira ushobore kuyumvira ngo urukundo ruhendo? We baguhenze ari bangahe? Ciye hampenze abantu benshi we kweri kabisa, barampenze gose. Ngo baramusinzikaje cyane cyane cyane. Iyo urukundo rusinzikaje umuntu akarinda bivuga, biba byarababaje cyane. Mbega none ndakubaze, atari iyo ndirimbo gusa urukundo ruhendo, nta zindi ndirimbo mwaba mwaragiye mukora? Mbega indirimbo wowe ufise zingahe muri alubumu zawe umaze gukora? Indirimbo mfise, hariho imwe mfise ivuga ati va inyuma y'uwo mutemu, iyindi ivuga ati kura amajambo, hewe kura amajambo, mukore ibikorwa. Ah, mbega kubera iki wavuze ngo kura amajambo? Iyo ndirimbo kura amajambo, ushobora kuduha agapira gato tukumviza kura amajambo, ico iyo ndirimbo ivuga? Kura amajambo ni indirimbo iryoshe, ivuga ni kura amajambo, kora ibikorwa, kora urusaku mu bantu. Ni AJK na NDP OK and bafansi bose turi kumwe naha na we. Kura amajambo, ikora ibikorwa, ikora ibikorwa. Mesaje ku musaga, telefone ku musaga, iyo bo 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 bo. Telefone kumusaga, kumutanga. Urakaze cyane wa mwana we. Aho ndi sawa kubera cyane, ndumva neza uri umuririmbyi kandi agezweho. Mbega ndakubaze, mbega uno muziki wowe umaze kuguha iki kuva utangura umuziki? Niki umaze kuronka mu muziki w'u Burundi uvuga ati muri no industry ndiko ndagenderamwo, nanje ndiko ndakora nk'abaririmbyi? Urabona umuririmbyi wo muri Kenya n'umuririmbyi wo muri Tanzania bose ukuntu bariko barakora. Mbega wowe uriko urakora iki kugira ngo nawe ushobore kungana n'umuririmbyi wo muri Kenya canke umuririmbyi wo muri Tanzania canke umukinyi wa Nigeria? Jewe hariho umuntu dukunda gukorana yitwa Driver wo ngaha mu Burundi. Driver, sinzi ko muzi Driver. Muba mumaze gukorana indirimbo zingahe? 3 tumaze gukorana nawe, je nawe, yego. Ego, turiko turababwira yuko uno munsi ari ibintu biryoshye cyane, aho uno munsi twatumiye umuririmbyi w'umunyamuramvya. Nkaba mvuga ni uno muririmbyi arahaturira harashamani. Uno munsi ntibyoroshye cyane. Nagombe ngaruke ku kintu kimwe. Mbega ko abaririmbyi benshi usanga benshi bafise abasheri benshi, mbega wowe ufise abasheri bangahe? Je mfise abasheri babiri. Babiri. Noneho ntibyoroshye cyane ngo namujama wacu afise abasheri babiri. Mbega muri ibyo ndakubaze, abo basheri bawe bo bakunda bose neza, canke barabizi yuko wowe ukundana na bose, canke umwe azi yuko umukunda wenyene ya? Harimwo umwe ankunda vraiment. Umwe twavyaranye yitwa Kiki. Na cyane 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 kweli. None ufise abana babiri cyangwa ufise umwana umwe? Mfise abana babiri babiri. Ah, urumva no kuvuga abo bakobwa bose wabavyaye kwa abana. Vyaye kuri umwe, vyaye kuri umwe. Ya, ni vyiza cyane. Rero abakunzi muriko muradukurikirana, abakunzi ba Musura Power TV, uno munsi murabona yuko ari ibintu biryoshye cyane. Tukaba tugombe dusozere ka kanya twama tubategura ko kuvuga ikiganiro c'Abarundi. Nawe uririmba, turagwaye karibu kuri Musura Power TV. Reka tubaze uno muhungu wacu: mbega wewe none muri kino gihe wewe usaba iki mu kurimba kwawe? Wosaba iki igihugu cyawe? Wosaba iki ibindi bihugu? Kugira ngo abantu bumve neza yuko umuririmbyi ashobora gusaba ikintu cy'akamaro, wosaba iki nk'umuririmbyi wubu? Je nosaba yuko bonterera, ndi umusitari, mugabo usaba mu manager niwe abahambaye, manager. Mbega nimba atari ibanga, wowe ufise indirimbo zingahe zanditse zoba ziri muri mwikaye canke ziri muri ya registre yawe? Umuntu waba ufise nk'indirimbo zishika zingahe? Hari indirimbo mfise zivuga zine. Imwe ivuga, imwe nakubwira urukundo ruhendo, ninde nakubwiye kura amajambo, ninde nakubwiye ati va inyuma y'uwo mutemo. Iyo rero va inyuma y'uwo mutemo be nayikuririmbye. Okay, bakunzi ba Musura Power TV, kuno munsi twari twabare yuko tubazanira umuririmbyi w'Umunyamuramvya Ebro, kandi wakoze ko twitaba. Mbega sinzi mu kurangiza yuko abakunzi bacu mbona kuri Facebook bagumye batwandikira batubaza ngo uwo muririmbyi ngo yabaryoheye cyane. Nagombe urangize kuri agapera ubabwira basi indirimbo tutigeze twumva. Ah, hari indirimbo mfise ivuga, mvivuga ati hewe nagasaga, bye bye. Bakensi mwese, cendakiye, bye bye. Rukori, bye bye.